Алхрақәа раамҭазы Аҳәынҭқарра Ахадарахь акандидатцәа рзы Аԥсуа телехәаԥшра еиҿнакааз апроектқәа рӡыргара, абри ауп уаха ҳәатәыс иҳамоу. Шәара шәахәаԥшуеит ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара иаарту азҵаара. Уажәы ишәсырдыруеит уаха астудиаҿы иаҳҭоу ателехәаԥшра апроектқәа ирылацәажәо асасцәа. Аԥсуа телехәаԥшра ахада Алхас Ҷлакәуа, апартиа Амцахара ахада ихаҭыԥуаҩ Рамаз Џьапуа, апартиа Жәлар ракзаара афорум ахаҭарнак, ажурналист, апублицист Владимир Занҭариа, ауаажәларратә усуҩ Октай Чкатуа. Бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит зегьы. Ишыжәдыруеиԥш, нас алхрақәа раамҭазы есқьынагьы ателехәаԥшра имҩаԥнагоит еиуеиԥшым адырраҭарақәа, акандидатцәа зегьы еицырзеиԥшны, зегьы рхы аадырԥшыртә еиԥш. Иахьа ателехәаԥшра ахада иҳадигало, иӡыриго апроект ашәахьаҽны аредакциатә еилазаара еилатәаны, рхы еилаҵаны ирыхәшьадыз усуп, иара иӡыригап, нас ҳалацәажәап. Иҭабуп, бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит зегьы. Ишыбҳәаз еиԥш, Елеонора, ари апроект ҳалацәажәеит, ашәахьаҽны аҵыхәтәаны ҳалацәажәеит, аха уи иаԥхьагьы ҳаиԥыларақәа рҿы, ҳаиқәшәарақәа рҿы аҵыхәтәантәи ҩымчыбжьа ирылагӡан изныкымкәа ҳалацәажәахьан, иара алхратә комиссиа ахадашҟагьы идәықәаҳҵеит, избан акәзар, нас алхрақәа ирыдҳәалоу аусқәа зегьы ахылаԥшра рызҭо, иахьеиҿыркаауа уаҟоуп. Иахьынӡаҳалшоз ала, ҳазхәыцит, акандидатцәа зегьы ирзеиԥшны, џьара аӡәы далкаауагьы уакәымкәа, џьара ҽԥныҳәак ҳмоурц азы, убыс еиԥш ҳазхәыцит, ианышьақәҳаргылоз уаанӡа егьырҭ ашықәсқәа раан ҳазхьаԥшит аԥышәа иҟоу, егьырҭ атәылақәа рҿгьы иҟоу, хәыҷык ҳаиҭаҳҵааит ишымҩаԥыргогьы, аҵыхәтәаны ҳазааит, значит, абас еиԥш иҟоу агәаанагара ҳамоуп, иара азин сыбҭозар иааркьаҿны исҳәоит иара ишыҟоу, нас ишыжәдыруа еиԥш акандидатцәа рыҿҳәара ашәҟәы ианҭаргалак инаркны алхрақәа рыҽнынӡа, нас уа мызкы азынаԥшуа иҟалоит, убри аҟынтә ԥшьымчыбжьа ҳәа абас еихшаны. Аӡыргара ианналаго инаркны. Аӡыргара ианналаго инаркны, убыс еиԥш ԥшьхәҭакны еиҩаҳшеит актәи амчыбжь азыҳәан, нас урҭ акандидатцәа рықәгылара, аишьҭагылашьа шыҟало, уи ацәҭаԥсарала, уи ацәҭаԥсаралоума, алфавиталоума, уи нас уажәы акы хасыхьыр ҳәа сшәоит, аха уи уа иалырхуеит. Нас убри анеилкаахалак ашьҭахь, насгьы дара акандидатцәа шаҟаҩ ҟало инагӡаны ианеилаҳкаалак ашьҭахь, нас ҳалагоит ари анагӡарахь. Актәи амчыбжь азыҳәан ҳара убыс еиԥш ажәалагала ҟаҳҵеит, акандидатцәа, акандидат, аҳәынҭқарра ахадарахьы иқәгылоу акандидат изаԥҵәахоит аефир аҿы 40 минуҭ. Иҭахызар, уи иара ишиҭаху актәи амчыбжьа, иара алхра азин имазар ҳәа абас ҳахәаԥшит, иҭахызар, абра ишиашоу аефир ицо аҿы сцәажәар сҭахуп иҳәар, аиҿцәажәара, ипрограмма цәыригар. Ипрограмма цәыригар, ажурналист иара иҿцәажәара ҳара изеиҿаҳкаауеит. Иҭахызар иара, нас иаҳа иахьизгьамоу иара ҭыԥк аҿы ианҵаны имазеиу аинтервиу аиҿцәажәароума, мамзаргьы иара изку дырраҭарак, афильм, иара дзырызго, иара ипрограмма дзырызго, иара ишибо, иара актәи амчыбжь азыҳәаны дара акандидатцәа алхра азин раҳҭеит, ҳара акызаҵәык ишьақәҳаргыло аамҭоуп. Иара убри аамҭагьы 40 минуҭ икьаҿуп, мамзаргьы ирацәоуп рҳәозар, ари иахьа нас зынӡа уаҳа алацәажәашьа амаӡам ҳәа ҳҳәаӡом, нас уи иҵегьы аштабқәа рхаҭарнакцәа, акандидатцәа рхаҭарнакцәа иҵегьы ҳалацәажәозар акәхап. Аҩбатәи ахәҭа, иара абас еиԥшҵәҟьа иҳаӡбеит, аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩрахь ицо. Убырҭгьы ауаа, аҩбатәи амчыбжь азыҳәан. Аҩбатәи амчыбжь азыҳәан. Убырҭгьы алхыҩцәа дырдырра, убырҭгьы дара ишырҭаху, фильм ҟарҵома, аиҿцәажәара ҟаҳҵома, Егьи, ажәакала, даҽакала, алхра азин рымоуп. Рымоуп, абри актәи аетап аҿы абас иоуп, актәи, аҩбатәи амчыбжьақәа, уи еиҭах иҭасҳәахуеит, реишьҭагылашьа уи дароуп иахьа. Ахԥатәи ахәҭаҿы убыс иҳаӡбеит акандидатцәа, аҩыџьагьы зысҳәо, нас аҳәынҭқарра ахадарахь иқәгылоу акандидати, уи ихаҭыԥуаҩыс иҟоу акандидати, ишиаша ицо аефир аҟны. Амҩаԥгаҩ адырраҭара мҩаԥигоит, аха астудиахьы ааԥхьара роуеит, ихьыԥшым акьыԥхьымҭа, аҭыжьымҭақәа, агазеҭқәа, егьырҭ аинформациа массатә хархәагақәа, ажурналистцәа рхаҭарнакцәа, ааԥхьара роуеит, убырҭгьы алшара рымоуп акандидатцәеи аҳәынҭқарра ахадарахь иқәгылоу уи ихаҭыԥуаҩыс аанкылара азыҳәан иқәгылои рызҵаарақәа рыҭара. Уи азыҳәан, ҳәара аҭахума, ажурналистцәа аналахәу, уи иаҳа аамҭала, иаҳа ирацәаны аамҭа залххоит, убри убыс иҳаӡбеит. Уи ахԥатәи акәын. Аԥшьбатәи ахәҭа, акандидатцәа, аҳәынҭқарра ахадарахь акандидатцәа рызегьы зныкала, мышкы еидыртәаланы. Еидыртәаланы, аамҭагьы рацәаны, хәҭа-хәҭала ишаны иаҳҳәап, еицырзеиԥшу, еишьашәалоу азҵаарақәа рыла ишьақәыргылан, избан акәзар, аӡәы акы, аӡәы акы ҳәа акәымкәа, нас хәҭа-хәҭала адырраҭара шаны иаҳҳәап, акы аҩныҵҟатәи аполитика иазку аамҭа азылхоит. Иаҳҳәап, адәныҟатәи аполитика, мамзаргьы аҳәынҭқарра ашәарҭадара азҵаарақәа ишрыхәаԥшуа, егьирахь адемографиоума, абарҭ абас хәҭа-хәҭала ишаны, абас еиԥш еишьашәалоу азҵаарақәа рзыҳәан, нас дара аҵыхәтәантәи ахәҭа адырраҭараҿы дара акандидатцәа дара-дара ргәаанагарақәа еибыҳәо, дара-дара азҵаарақәа реибыҭаны еиуеиԥшым абас ахы иақәиҭны, ацәажәара ҳәа, аицәажәара. Аицәажәара ҳәа абас еиԥш иҳаӡбеит. Нас амала абри аҵыхәтәантәи ахәҭаҿы, абас ҳаӡбеит, аԥхьатәи адырраҭара, аԥхьатәи ахәҭа, ԥсышәала мацара. Аха уи анысҳәо, араҟа иалкааны ианысҳәо, уи иаанагаӡом, ара хыхьтәи, зехьынџьара уахь аԥсышәала зҵааралагьы ҳазааҭгылап. Избан акәзар, уи, сгәы иаанагоит, ари нас Аԥсны Ахада иоуп иалаҳхуа, аԥсуа телехәаԥшроуп, аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарратә бызшәоуп, уи есымша, иаҵшьны арбара акәымкәа, ушьҭа ус иаҭаху усны ҳадаҳкылозар ҳәа сгәы иаанагоит. Нас, абри анаҩсангьы, нас иҟоуп, ароликқәа ҳәа аӡыргара. Аӡыргара иаҳҳәап, акандидатцәа ирмазеины иаарго, ахәылбыҽхатәи аефир аҿы ҩ-блокк ҳәа, ҩ-блокк, аамҭа рзалаҳхуеит, аԥсышәала хымԥада ишьақәдыргыло ароликқәеи, нас урыс бызшәала иҟарҵо ароликқәеи рзыҳәаны хәыда-ԥсада ахәылбыҽхатәи аефир аҿы аамҭа азалхоит. Убри анаҩсаны, нас уи макьана зҵаароуп, алхратә комиссиа хада уи иақәшаҳаҭуп, акандидатцәа рхаҭарнакцәа ҳрацәажәара ҳаинаҳалозар, ҽынлатәи аефир аҿы иаҳҳәап, аамҭа азалхоит, ирҭахны иҟалозар, шьҭа ахәԥсала, аха убригьы ахәԥсала ҳәа нас аӡәы уигьы, шьақәыргылахоит регламентла, уи ҳадаҳкылозар, избан акәзар, аӡәы сара лшара сымоуп ҳәа хшьнык хәлаанӡа ус акәымкәа, убригьы уаҟа иарбахоит, шаҟа минуҭ еиҳаны аҟаҵара азин имам, арҵәиразы азин имам. Абас ауп иааизакны иуҳәозар. Еилыскааит. Абри алхратә комиссиа хадахьы ишәышьҭхьоума? Ааи. Згәаҭақәа ҳәа акыр рымоума дара? Дара згәаҭаз, иргәамԥхаз, иргәаԥхаз крырҳәама? Ҳадаҳкылеит, ҳақәшаҳаҭуп. Иақәшаҳаҭуп. Ус акәзар, нас, ҳара азгәаҭақәа ҳамазар, убри ҳалацәажәарц ауп. Нас рҳәеит, акандидатцәа рхаҭарнакцәа дареи ҳареи ҳанеиԥыло, урҭгьы ираҳҳәоит рҳәеит, ацәҭаԥсарагьы аума, алфавит алоума ишаҟарҵо, реишьҭагылашьа уигьы шьақәыргылахеит. Шәара аԥхьаӡа сшәазҵаарц сҭахуп, нас, абри зегьы ишәаҳҭеит. Шәгәы иахьызшьуа ҳәа акрыҟоума аԥхьа иаазыркьаҿны ишәҳәарц сҭахуп, мамзаргьы зегь рыла шәақәшаҳаҭума? Ишԥажәбо иааидкылан иара апроект? Владимир Константин-иԥа, уара иуҳәо. Нас алхҩык иаҳасабала ҳаргьы ҳгәаанагара ҳцаҳҵап. Сара шәсазҵаауазар, даараӡа ҳасаб азуны сахәаԥшит, иашьҭагылашьа иҟоу. Классикатә ҟазшьак амоуп, иаабахьоу аԥышәа, алхратә ԥышәа ҳасаб азуны иҟаҵоуп. Акызаҵәык сара, нас, еиҳа сгәы зызҭо иқәгылоу абарҭ, еихшашьақәа ҳасаб рзуны зегь реиҳа сгәы иахәо ҳәа иазгәасҭо ахԥатәи аԥшьбатәи роуп. Избанзар абраҟа, ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак аҟаҵара, адәныҟатәи аполитикатәи, аҩныҵҟатәи аполитика ирыдҳәалоу азҵаарақәа ахьцәыргахо, абра иаҳа амни аимак-аиҿактә ҟазшьа аанахәоит, Иӡырҩуа, иахәаԥшуа еиликаартә алшара ҟалоит, хырхарҭас имоу акандидат, программас имоу, иҟоу проблемақәа дышрыхәаԥшуа, ӡбашьас иибо. Избанзар, зны-зынла ас еиԥш иҟоу астолгьежьқәа рҿы, адебатқәа ҳәа ҳзышьҭоу аимак-аиҿакқәа рҿы иаабахьеит, ицәгьамкәагьы ицахьеит аԥсуа телехәаԥшраҿы жәытәтәи алхрақәакгьы раан. Иаразнак аԥсы ҭалоит Аԥсны аполитикатә ԥсҭазаара. Избан? Избанзар араҟа азҵаара анықәиргыла, ажурналист зыхы иақәиҭу иоума, аҳәынҭқарратә хархәага хаҭарнакс иҟоу, азҵаара ихьанҭоу ықәиргылап, имариоу ықәиргылап, аха ажәлар хьаас ирымоу, гәҭыхас ирымоу анықәиргылалак, акандидат иаартны иҳәароуп иара дшахәаԥшуа. Хьаршша шьаҟаӡам. Избанзар, апроблемақәа убыс ирацәоуп, аҩныҵҟатәи, адәныҟатәи, адемографиатәи, аҿар рпроблема ӷәӷәаны ицәырҵуа иалагеит, иара ус ацәгьоурақәа рпроблемақәа, ауаҩшьрақәа, арыцҳарақәа, ақәыларақәа. Ажурналист азин имоуп иаахтны иарбан зҵааразаалакгьы иқәиргыларц, акандидат дшахәаԥшуа ӡбашьас ииҭо амҩақәа ҳаирбарц. Иаҳҳәап, акоррупциа азҵаара цәырымҵыр ауӡом ара, избанзар акоррупциа ыҟаӡам ҳәа ихьоуршшеит ҳәа иара ыҟоупеи? Егьа ихьоуршшаргьы иара ыҟоуп. Уи ԥсыхәас иамоу ипрограмма антикоррупциатә ҳәа изышьҭоу аҿагылара иазкны акыр имоума? Ус баша ажәала иҳәоума? Иаҳҳәап, ихашәало бизнес далахәума, ҽакы далахәума, џьара акраагарҭа имазар, адекларациаҿы арбара илшома, дацәыԥхашьо, дацәыԥхамшьо, аргама иҳәар акәхоит. Убри аҟынтә абас еиԥш иҟоу абри зегьы ахԥатәи, аԥшьбатәи ахәҭақәа рҿы ианцәырҵлак, иаразнак даҽа ҟазшьак, даҽа цәаҩак аиуеит, иӡырҩуа ажәлари акандидатцәеи реигәныҩрагьы ӷәӷәахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Рамаз, уара ажурналистраҿы аԥышәа умоуп, нас ари уахәаԥшит, ахә шԥоушьо? Елеонора, ари са сымацара сакәӡам, сара амца хараҿы иансыбҭо, абра нас аполитсовет аҷкәынцәа иалаз ҳалеидтәаланы ҳазегь ҳахәаԥшит. Ҳәарада, ара Вова ишиҳәаз еиԥш, арҭ аҩбагьы, ахԥатәигьы, аԥшьбатәигьы, иаҳгәаԥхеит, иара убас иахәҭоуп. Аҵыхәтәантәи азҵаара, абри ахә ашәаны иахьыҟарҵо, убрагьы аиҟарара ыҟазароуп. Уа маҷк аԥара змоу дыҟоуп, измам дыҟоуп, убра аиҟара ыҟазароуп, ҳәарада, рызегьы еицеиԥшны ицароуп. Убри анаҩс исҳәарц исҭаху, ҳара аԥышәа ҳамоуп, нас ҳара аԥсуаа аусқәа ашьҭа Анцәа иҳаиҭеит, алхрақәа уи азҵаарала адунеи зегь раԥхьа ҳгылазар ҟалап, апрезидент иалхроума, адепутатцәа ралхроума, есымчыбжьа уи ауп ҳазҿу. Уа ԥышәа ӷәӷәа ҳамоуп, аӡәгьы иҳаисуа ҳәа аӡәгьы даҟаӡам. Убри аҟынтә абри ҳԥышәагьы ҳнарбеит. Ишәгәалашәозар, аҳәынҭқарра ахада даналаҳхуаз, ателехәаԥшцәа иаарышьҭуаз азҵаарақәа. Астудиаҿы ибзианы ижәдыруеит, азҵаарақәагь зеиԥшраз, акандидатцәагьы ирырҭоз азҵаарақәа. Ҳара убри ҳақәшаҳаҭӡам. Изакәугьы сҳәоит сара. Уи иахьа абри апроект аҿы иҟаӡам. Апроект аҿы иҟаӡам, убри гәахәарыла иҳадаҳкылеит, уи бзиангьы иаашәҵеит, убри ауп исҳәарц исҭаху. Избанзар, иқәгылоу иахьа аҷкәынцәа, уи аӡә даиааиуеит, ҳәарада, ус ами? Аха рызегь ҳаҷкәынцәа роуп. Уа илаурҟәуа, иаҳароукуа ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Дасу дара рыхәҭа, дара рџьабаа, рҳәынҭқарра иаларгалаз акака ыҟоуп. Убырҭгьы пату рықәҵатәуп, пату иақәҵаны имҩаԥгатәуп абри алхра. Убри аҟынтә шәпроект ҳара адгылара аҳҭеит. Абри ауп исҳәарц исҭаху. Рамаз, абыржәы даараӡа крызҵаз, маҷӡак сызҵаарақәа, ушьҭан арахь агьежьра сықәшәозаргьы, абри хра злоу зҵаароу џьысшьоит, Октай, нас, уара есқьынагьы ауаажәлар русқәа урылахәуп, абри ателехәаԥшцәа рызҵаарақәа ҳәа, нас, ԥсуаҵас иаҳҳәозар, идырым ауаа роуп иасуа, ҳа ҳзы идырым. Ихьӡ-ижәла иҳәоит, аха зегь акоуп, ддырӡым. Убарҭ шәара ишԥашәыдышәкылоз, нас, уаанӡа шәанахәаԥшуаз, азҵаара ирахәымыз азҵаарақәа аныҟаз ыҟан, уи акандидат дланарҟәуан, шәара даҽа гәаанагарак шәымазар издыруада, иныжьтәума? Сара шәсазҵаауазар, аԥсуара ианаало усӡам, аԥсуара ааигәара иаҟаӡам. Ҳара ҳазрыԥхашьо, харантә ихәаԥшуагьы, иҳахәаԥшуагьы игәы иамыхәашьа усуп. Абыржәы абри апроект аҿы иахьашәмырбогьы сара ихәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Избанзар, ауаҩы иҿаԥхьа азҵаара умазар, иара иҿаԥхьа унеины, уигьы иаҳаҭыр ламырҟәыкәа, уигьы ԥсуарала уазныҟәароуп, уҿы иааҭашәо зегьы аҳәара уи азин имаӡам. Иара ателехәаԥшрала зынӡа азин ҳамаӡам, уи ҿырԥштәуп, ауаа зегьы иахәаԥшуеит. Азы убри убас иахьаашәҵаз саргьы Насгьы рыхьӡқәа ааҭкааны азҵаара зҭиуа. Ухьӡ аартны иуҳәозаргьы, угәы иаҭоу зегьы аҳәынҵәа гәыдҵарахь ицоит. Уи ус акәу, егьыс акәу, ари иашашьа аҭагылазаашьа уи имаӡам, ииашоу усӡам. Ус залак ихьӡ имҵәахыроуп, ихьӡ имҵәахыроуп, ижәла имҵәахыроуп. Ҳаԥсуа ҳҳәозар, Аԥсны ҳанхоит ҳҳәозар, аԥсуа ҳәынҭқарра ԥхьа иаҳгоит ҳҳәозар, аԥсуара ҳҽақәҳаршәароуп, аԥсуара иахьынӡалшо иныҟәаагароуп. Убри еилыскааит угәаанагара. Даҽакгьы шәасҳәар сҭахуп, абри нас апроект саргьы саԥхьеит, саргьы ахы инаркны аҵыхәанӡа исгәаԥхеит, аиаша алацәажәахагьы иаԥсаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Зегьы икәаԥӡах иоуп, иҳәоуп. Аха сгәы иахәоз даҽакгьы ауп, абра аԥсшәа иаҵашьны иахьазгәашәҭо, избанзар, ари азакәан ҳадаҳкылахьеит, 2014 шықәса нахыс аԥсшәа ушьҭа иахьабалак аусура ишаларгатәу ҳазегьы иаҳдыруеит. Нас, иахьа аԥсшәа ахьчара, аҳәынҭқарра ахьчара иаҩызоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Амни аибашьра аамҭазы ҳҳәынҭқарра шаҳахьчаз еиԥш, ҳажәлар шаҳахьчаз еиԥш, иахьагьы ҳбызшәа ҳахьчароуп. Абригьы нас аамҭа ааит, ҳажәлар идҳарбап. Ҳажәлар иалырхуа ауаа рбызшәагьы ҳаҭыр шақәырҵо, раԥсуарагьы ишахаҵгылоу ажәлар иддырбар, ари ажәларгьы ргәы шьҭнахуеит, иара ҳбызшәагьы иҵегьы ԥхьа иагоит ҳәа сгәы иаанагоит. Алхас Дмитри-иԥа, сара абра сазҵаар сҭахуп, Оқҭаи ииҳәаз ахшыҩҵак иацҵо абарҭ ахәҭақәа рҿы ԥсышәалагьы урысшәалагьы нас аусуми, аха шәара азакәан аҿы ишану еиԥш, 50% еиҵамкәа иҟашәҵома, мамзаргьы есқьынагьы еиԥш аԥсшәа 20 минуҭ, аурысшәа 60 минуҭ оума, абри абызшәатә еихшашьа, абаланс шԥаҟало? Абри ахԥатәи, ахәбатәи, аԥшьбатәи ахәҭақәа абра ҳара ҳҟны имҩаԥаҳго. Убырҭ, хымԥада, адырраҭара мҩаԥызго аԥсшәа, ԥсуа журналистцәахоит, аԥсышәала ицәажәо роуп, аԥсуа ԥсышәала иалагоит. Ахԥатәи, аԥшьбатәи ахәҭақәа, ишаҳҳәаз еиԥш, нас уи процентлаҵәҟьа иаҳзымԥхьаӡаргьы, ну, сааҭла. Ԥыжәара амазар. Сааҭла. Ԥсышәала ҳалагоит, аԥсышәала ахәҭак мҩаԥаҳгоит, уажәы ихҵәаны ԥсышәала. Иаҳҳәап, адырраҭарақәа шаҟа сааҭ ицалои? Аӡәаӡәала ианыҟоу, ҩыџьа-ҩыџьала ианыҟоу, убри Ҳазхәыцит, нас аӡәаӡәала ианыҟоу, абри дара алхра рымоуп анаҳҳәоз, 40 минуҭи сааҭыбжаки ҳәа ҳарбеит, аха уи, убригьы ишысҳәаз еиԥш, уи догмаӡам, уи зегьы алацәажәара ҟалоит. Егьирахь, нас, акандидати, акандидатрахь, ахаҭыԥуаҩрахь акандидати ажурналистцәа анырацәаха, сааҭки бжаки еиҵазар маҷуп ҳәа сгәы иаанагоит. Избан акәзар, алхрақәа, нас, хәышықәса рахь знык ауп ианымҩаԥысуа, алшарагьы аамҭагьы раҳҭап, нас, азҵаарақәа рацәахартә еиԥш, ауаа ргәы иҵхо, абра Владимир Константинович ишиҳәаз еиԥш, хырхарҭа рацәала азҵаарақәа аҭак ҟарҵартә еиԥш, сааҭки бжаки ҳәа иақәкны иҳамоуп, аха уигьы ҳалацәажәап, иҵегьы иацҵатәуп ҳәа еиқәшаҳаҭны ирҳәозар, ҳара уи ҳаҿагылаӡом. Ҩ-бызшәак рыла ианыҟоу иҟалоит. Хымԥада, абарҭ акандидатцәа рыхәҩык аныҟоу, уи хымԥада ҩ-сааҭк Ҩ-сааҭк еиҵамкәа. Рамаз, шәара шәҿы ишԥарыдыркылеи абри ажурналистцәа ихьыԥшым, иара аҳәынҭқарратә ҭыжьымҭақәа роума, егьи иҳамоу ателеканал аҟынтәи, абри ателехәаԥшцәа рызҵаарақәа ракәымкәа, ажурналистцәа лабҿаба азҵаара рҭиуа убри аформат ахь ҳахьиасуа. Адгылара ҟарҵеит рзегьы, адгылара ҟарҵеит, уажәраанӡа иҳәеит, ирҳәеит, ара са еиҭасҳәоит, ауаҩы лабҿаба, аԥсуа, уи аԥсуа итәын иара. Лабҿаба иуҳәо, иаҳа агьамамоуп, иаҳа иԥшӡоуп, иаҳа ихаауп, аӡәы ихьӡ арбаны ирахәым азҵаара аушьҭра аасҭа. Ҳара уи адгылара аҳҭеит, уа алацәажәара аҭахӡам. Насгьы, Елеонора, абра исхашҭаанӡа иацҵар исҭаху, уажә ҳа ҳазлацәажәо ателехәаԥшроуп, аха нас ара иҟоуп арадиогьы. Арадио аҟны убыс ҳалацәажәон иахьа, избан иҳамоуп, еизакны, зегьы ирзеиԥшны аамҭа, аефиртә аамҭа, иара акампаниа ҽанаҵы ираҳҭоит, нас убри еихшаны, есымша шаҟа ақәшәо мышкы, есымша ирҭахызар, кандидат, нас есымша ара дзааӡом, алхыҩцәа рахь дцоит, ҳәарада, аха адгылара изҭо, иара изыҳәан акы зҳәо, агьиуа азыҳәаны, урҭ алшара арадио аҟынгьы ирыҭахоит, Аха нас ишаҳҳәаз еиԥш, хәыда-ԥсада ақәгылара, ацәажәара, рпрограмма алацәажәара, уи нас, Арадио. Макьана сазхиаӡам, шаҟа аамҭа ҳәа абас аҳәара, аха убраҟагьы зегьы ирзеиԥшны, зегьы ирзеиҟараны, аӡәы иаҳа аԥыжәара иҭаны, аӡәы иркьаҿны акәымкәа, рызегьы ирзеиԥшны аамҭа рзылхәон. Убра акы ацҵара ҟалома, Иҟалом. Инсыбҭозар? Абыржәы Алхас ииҳәаз ауп изхысҳәаауа. Абри ателехәаԥшра иаҳа амҽхак ианырреи ахыԥша иӷәӷәоуп ҳәарас иаҭахузеи, ус ҟазшьас иамоуп иара ус. Ус иҟоуп адунеи зегьы аҿы. Аха арадиогьы иазыӡырҩуа маҷҩӡам. Сара абыржәы ааигәа абра Иури Гәдиса-иԥа Аргәын игәалашәара иазкны саарԥхьеит Аԥсуа радиоаҿы. Уаанӡагьы убыс хҭысқәак ирызкны саарԥхьахьан. Саргьы аҩны еиҿаскыртә алшара сымоуп, егьиуп, сазыӡырҩуеит, аха ақалақь сналалар, атакси иақәтәоу иоума, ани иақәтәоу иоума, ари иақәтәоу иоума, арадиола угәыбжьы ҳаҳаит, арадиола шәызлацәажәоз, ма иаҳгәаԥхеит, ма ҳгәамԥхеит ҳәа рыбжьы ақәдыргылоит. Убри аҟынтә абри Аԥсуа радио жәытәтәи иамаз аԥышәеи атрадициеи пату ақәҵаны абыржәгьы арадио ишиҳәаз еиԥш ҳхы иаҳархәартә алшарақәа, аформақәа азыԥшаазар, даараӡа ҳалхратә усгьы иахәоит, иара абызшәаҿы иараҿгьы, ҳзеиԥш усаҿгьы хра злоу акы акәны иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Арадио, ателехәаԥшра ашәшьыра иҵамхартә аҟаҵара шәаҿуп, убра ҳацхырааҩцәоуп ҳазегь. Абри Владимир Константин-иԥа ииҳәаз иацсҵарц исҭаху, нас ари зынӡа иахьа ҳазлацәажәо иадҳәалаӡамзаргьы, иҿыцны абыржәы Аԥсуа радиоаҿы убыс еиԥш адырраҭара аиҿкаара абри иааиуа амчыбжь азы ҳалагоит, абыржәы ҳаштәоу еиԥш абас аицәажәарақәа, аха арадиола мацара акәымкәа, абыржәы ҳаамҭазы авеб-камерақәа ҳәа изшьоу ықәыргыланы, аинтернет ала адунеи ахы аҵыхәа ахьынӡанаӡааӡо, ахәаԥшра азин роуртә еиԥш, зегь рыла еиқәҳаршәахьеит, абжьҭа ҳалагоит. Убри азыҳәаноуп аԥсшәа аҭыԥ хада ззааннакыло, избанзар, ҳдиаспораҿы инхо Аԥсны атәылауаҩра змоу ауаагьы абжьыҭира азин рымоуп. Урҭ аурыс бызшәа раҳаӡом. Уи азы нас ирдыруа абызшәа аԥсшәоуп. Саргьы абра сынхоит, аха сара аԥсшәа зҳәо раҳа дысзааигәоуп. Абра хәҩык акандидат шәыҟазар, зегь раасҭа аԥсшәа еиӷьны изҳәо, сара иаартны исҳәоит, шьаҿак, егьырҭ раасҭа шьаҿак сизааигәоуп. Убри азы ԥхьагылара иуҭоит. Ажәларгьы ус ргәы иаанагозар акәхап. Аԥсшәа раҳа зхы иазырхәо, убри ауаа ираҳаӡом, ирзеилымкааӡоит ҳәа ргәы иаанамган, ауаа раҳагьы ибзианы ираҳауеит, раҳагьы ибзианы ирзеилкаауеит, раҳагьы ибзианы ирыдыркылоит. Уажә уара ишԥоудыруеи, ҳара ҳџьынџьуаа ахьынхо, уажә нас хшыҩзышьҭра арҭозар акәхап алхрақәа ицо. Уажәы ԥсышәала нас абарҭ ақәгыларақәа ҟалар, аинтернет ала иазҿлымҳаума, иахәаԥшуама? Аԥсуа телехәаԥшра иазыӡырҩуа, иахәаԥшуеит, арадио, интернет ала нас иара иуҩуагьы, ԥсышәала иануҩлак иаԥхьоит, ани, нас урысшәала, даҽа бызшәак ала, уи даара имаҷуп, уи еилызкаауа. Абра зҵаара сызцәырҵит, иаҳҳәап, абарҭ апроектқәа иҟоу инарҷыданы, алхрақәа, нас абри аӡыргара ианалагалак акандидатцәа анныҟәо, ателехәаԥшра зегьы ирзеиԥшны, знык-зныкоума, ҩынтәоума, реиԥыларақәа рҟынтәи асиужетқәа аҟаҵара шәгәы иҭоума? Хымԥада ҳгәы иҭоуп, насгьы ус ҳгәы иҭоуп, нас абри шаҳҳәаз еиԥш, абра хыхь иаҳҳәаз абарҭ ажәабжьқәа рҿы ишыҟаҳҵо сазнеиаанӡа, нас ари акандидатцәа ирацәаны иахьцо аицәажәарақәагьы ақәгыларақәа рацәа иаамло, уи зегьы иаҳҳәап, ажәабжьқәа рҿы иҟаҳҵозаргьы, уа ирызҭамыкзаргьы, дара ирзаԥҵоу абарҭ аамҭақәа рҿы иҟалоит, иҭыхны иааргар. Иҭыхны иааргар, ацәажәарақәа, акандидат изыҳәан ицәажәо, ипрограмма иалацәажәо, урҭ дара ирзаԥҵоу аамҭақәа рҿы, амни ароликқәа, аӡыргараҿы иҭадыргылар рылшоит. Ус абжәы ҳалацәажәон, еиҭах ари азҵаара ҳазыхынҳәыр ҳҭахуп, ажәабжьқәа рҿы рарбара абарҭ аиԥыларақәа шыҟало ҳәа. Избан акәзар, араҟа знеишьак азыҳаԥшаароуп, акандидатцәа рыштабқәагьы ҳаргьы ҳҽеимаданы, избан акәзар, ара иаҳҳәап, нас алхрақәа ицақәахьоу рыла иаҳдыруеит, акандидатцәа ҟалоит мышкы хԥа-ԥшьба ақыҭа ианрылсуа. Рызегь знык ала ианцо, уи аҟара ресурсқәагь ҳамаӡам, ԥшьба-хәба камера. Ма ихадароу аизарақәа алхтәуп. Убри аҟнытә дара, уи ишыҟаҳҵо, ажәабжьқәа рҿы абри рырбара шыҟало, акандидатцәа рхаҭарнакцәеи ҳареи ашәҟәы ианҭаргалалак ашьҭахь ҳаиқәшәап, абыс ахәыцра ҳамоуп абра, нас аштабқәа реиҳабацәа роума, рхаҭарнакцәа роума, уи нас еиԥшу формак ҳазыхынҳәып. Рамаз агәаанагара иман убри азы. Сгәаанагара, саргьы журналистк иаҳасабала иҳәара, дара уажәраанӡа Алхас иҳәан еиԥш, арҭ қыҭацыԥхьаӡа рышьҭра ҳалагар, алхрақәа ҳаццоит иара дҳарбаанӡа. Убри аҟынтәи изԥҵәатәуп рыцхә ҟаҵаны, хәынтә-хәынтә роума, фынтә-фынтә роума, или мамзарнагьы, или араионқәа рҿы, вот именно араионқәа рҿы еизаны ианыҟарҵо, ҳәап, уажәы Очамчыра иҟарҵоз Очамчыра араион, ақалақь аҿы ианыҟарҵо, Гәдоуҭа иҟарҵоз Гәдоуҭа ари. Араионтә центрқәа рҿы ианаҟарҵо. Ихадароу аизарақәа. Ихадароу. Ихадароу аизарақәа. Ахьыҟоу ихадароу аизарақәа рбазароуп. Мамзаргьы са сгәанала иҟалоит, нас иауазар абри ахәылбыҽха фба рышьҭахь аума абри, ари хԥа-хԥа минуҭ акәымкәа, иҵегь инеиҳаны еицырзеиԥшны аамҭак алхзар, убырҭ дара рхаҭақәа иаҳа ирҭаху аиԥыларақәа рҟынтәи 10 минуҭк аума, егьума, иааилацалан џьара. Ателехәаԥшра иамоума уиаҟара алшара акандидатцәа ахьныҟәо зегьы рҭыхра? Мамоу, уи ҳара ҳамхыргьы дара ахьцо ишҭырхуа сара агәра ганы соуп, дара рыштабқәа рҿы апресс-маҵзурақәа рымоуп, ҭызхуа, нас иаҳа ииасхьоу алхрақәа рыла. Нарҭ, ус, урҭ реизара дуқәа рызегьы мышкы акәӡам ианақәшәо. Иаҳҳәап, егьырҭ. Ииасхьоу алхрақәа раан ишааз сгәалашәоит, усҟан сара ус зуам, аха шамахамзар акандидатцәа рныҟәарақәа ирызкны аматериалқәа аазгоз дара рыцхырааҩцәа роуп. Уи, нас, абарҭ апроект хада анҭыҵ иҟало макьана, нас, ишьақәыргылаӡам, аха иааидкыланы иара апроект ахь ҳгьежьуазар, шәышԥахәаԥшуеи, аинтернет ахархәаҩцәа зыхьӡ зымӡо, заб ихьӡ зымӡо, еиуеиԥшым агәыԥқәа ыҟоуп, аԥсуа гәыԥқәа ыҟоуп аинтернет аҿы. Иаҳҳәап, азҵаарақәа ықәдыргылар, иалшома убарҭ рахьынтәи иреиӷьу хәбароума, фбароума? Сгәы иаанагоит, уи, аефирқәа рахь иааҳгар, зыхьӡ зымӡо, зыжәла зымӡо. Сгәы иаанагоит, уи азҵаара анагӡара зылшо зҵаара усуп ҳәа. Избанзар, уа анонимцәа рызҵаарақәа уи ҟалашьа амаӡам. Уаха ирылаҳҳәар ҳалшоит, уаҵәы дықәлоит абригь-абригь акандидат ҳәа. Заа ирдыруеит. Амш аҩныҵҟа иааиқәо, нас уи зегьы-зегьы аауакәымкәа, нас амҩаԥгаҩ иоума, иаҳа ихадақәоу азҵаарақәа, нас иаалхны, сгәы иаанагоит, уи, ҩба, хԥа, хәба рҟынӡа аинтернет ахархәаҩцәа. Ишышәҳәаз еиԥш, зыхьӡ зыжәла зымӡо. Зыхьӡ зыжәла зымӡо. Маӡалатәи асабра дызҵоу ауаа. Маӡалатәи. Уи сара, Елеонора, сахәаԥшуа усоуп. Уажә иаҳҳәап, ҳаргьы зны-зынла абра уахь ишьҭырхуа апроблемақәа ҳрылацәажәоит интернет аҿы. Абри атемақәа рацәоуп, аха иара интернет аҿгьы, арахь ареалтә ԥсҭазаараҿгьы ажәлар хьаас ирымоу иахьа ирылукаартә иҟалеит абри аполитикатә система аиҭакрақәа рганахьала аконституциатә реформақәа ҳәа изышьҭоу, ҳәарагӡами, араха иҟаҵоу маҷуп, ус ами? Арахь иара аԥсҭазаара иаҳнарбоит, хәыҷык аԥсахрақәа, аиҭакрақәа, ареформақәа ҟамлар ада ԥсыхәа шамам, избанзар, уи иара аԥсҭазаара иқәнаргылаз зҵаарақәоуп, ак ԥсахтәуп, ак шьақәырӷәӷәатәуп, ак рҿыцтәуп. Убыс еиԥш иҟоу азҵаарақәа шьҭырхлоит зны-зынла, интернет аҿы џьара-џьара ишьҭырхуеит. Иаҳҳәап, ани аҩбатәи аҵакы змоу уиаҟара иӷәӷәам, зымҽхак маҷу азҵаара аасҭа, ани ажәлар зегь хьаас ирымоу азҵаарақәа, ареформақәа рымацара ракәӡам. Иаҳҳәап, иара арепатриациа ҳәа ҳазҿу азҵаара. Џьара иналагоит, џьара еихәласуеит, программа ӷәӷәак ҟамлар ада ԥсыхәа ыҟам, ҳауаажәлар рыхынҳәра азҵаара, аперспективагьы абарҭқәа анышьҭырхуа, уи ус еиԥшгьы ыҟоуп, уа ишыжәдыруа еиԥш, ҳџьынџьуаа ирызку асаитқәагьы ыҟоуп. Агәыԥқәа ыҟоуп, асаитқәа. Убыс еиԥш иҟоу, хыхь-хыхьла иаҳцәагозеи ҳәа ицәырго зҵаара акәымкәа, ахьаа зманы ажәлар злахәу, аимак-еиҿак зхылҿиаауа, убарҭ рызҵаарақәа цәырганы акандидатцәа ирыҭазар азнеишьа, дара ишырбо, дара ԥсыхәас иаман ирбогьы ҳарҳәоит, нас, сгәанала. Ма уи агәыԥқәа дара акандидатцәеи дареи еиқәшәаратәы иҟаҵатәуп. Уигьы ҟарҵалоит. Усгьы ҟаҳҵар ауеит уажәы. Урҭ ҟалоит, хымԥада, нас, ара иҟоуп, егьи даҽа телехәаԥшрак ауп, егьырҭ аҭыԥқәагьы ауп, ареиԥш егьаџьара иҟалап. Абри, нас, аинтернет ахархәаҩцәа анысҳәа, абас ҳара адырраҭара аныҟаҳҵо, заа атема рылаҳҳәоит, ԥахьатәи ҳдырраҭараҿы аԥсуа бызшәа иазкын, ижәдыруеит, иахьа рыцҳарас иҟалаз убриоуп, аԥсуаа ҳара ҳҳәынҭқарраҿы, ҳҳәынҭқар аҳәынҭқарратә бызшәа идыруазароума ҳәа абри аҩыза азҵаара шьҭаҳамхрада ԥсыхәа ҳамамкәа ҳҟалеит, нас аҭагылазаашьа зегьы ижәдыруеит. Иахьа апроект ҳалацәажәеит, даҽа згәаҭақәак шәымамзар, уажәы абра аинтернет ахархәаҩцәа, нас уи хаҭала аҭак аҟаҵара шәара ишәуалымзаргьы, зегь акоуп, Валери Бигәаа, нас аҵарауаҩ зегьы дыжәдыруеит, хымԥада, ҳкандидатцәа аԥсшәа рдыруазароуп, уи абри даараӡа хра злоу усны дахәаԥшуеит, даараӡа игәы иалоуп абарҭ акандидатцәа ирывагылақәоу рзыҳәан азакәан акагьы ахьамҳәо, убарҭгьы аԥсшәа рдыруазарц иҭахуп иара. Дагьиашоуп. Дагьиашоуп. Азакәан иаҳәоит уи. Убарҭ авицецәа абызшәадырра азыҳәан убыс Аҳәынҭқарра ахада изы. Ахада изы. Иҟоу азакәан ихаҭыԥуаҩгьы иҭаху-иҭахым даҵанакуеит. Аҳәынҭқарра ахада дызыԥсахуа уаҩы, аҳәынҭқарра ахада изы иҟоу аԥҟара даҵанакуа ишԥаҟоу? Иара ииашоуп, аха ақьаад аҿы макьана акагьы рбаӡам. Ақьаад аҿы иарбамзаргьы, иара азакәан уанаԥхьалак, уи иара уи иуанаҳәоит. Англиагьы акымзарак ақьаад аҿы иарбаӡам, аконституциа рымаӡам, аха. Авице-президент итәы ҳәа зҳәо хазы иҟоуп ахәҭа. Ҳара азакәан цқьа ҳзықәныҟәаӡом, иарбам ҳақәныҟәом. Иарбам Иара иашаӡам. Рамаз ибзианы иҳәеит. Иара убас агәаҳәара иахьӡу уи аҭак ҟауҵахьеит, Алхас Дмитри-иԥа Кәыҵниа-ԥҳа Кама, аԥсышәала аицәажәара, арҭ аурысқәа дебатқәа рҳәоит, аха уи еицәажәароуп, аимак-аиҿак зцу аамысҭашәалатәи еицәажәароуп, хымԥада ишыҟалоз, нас, агәра ргоит сгәахәуеит, иара убас Баҭал Хәаҭланӡиа захьӡу аинтернет ахархәаҩ дҵаауеит, шәгәы ишԥаанаго, аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидат абызшәа идыруеит анаҳҳәо, ашколтә программа аҩаӡара акәу, иҵегь еиҳау акласс аҟынӡа инеиуазар акәу ҳәа дазҵаауеит, иҩаӡара. Аҭак шԥаҟашәҵо абри? Абра итәоу зегьы аԥсшәа жәдыруеит, ҩыџьа аштабқәа рхадацәа ара шәыҟоуп. Хьаҳәа-ԥаҳәада идыруазароуп ибызшәа. Уи ашколтә программа ани иареи атәы сыздырам, аха са шәсазҵаауазар, ижәлар рхьаа еилызкаауа, иара ииҳәогьы ижәлар ргәаҿынӡа инеиуа аҟынӡа аԥсшәа ахьхьаҳәа идыруазароуп. Шәгәы ишԥаанаго, аԥсуа ҳәынҭқарра ахада идыруазароума жәлар рҳәамҭа «Хьыршәыгәқәа», Нарҭаа репос, идыруазароума иреиӷьу аԥсуа классикатә ҩымҭақәа? Иреиӷьу апоемақәа? Идыруазароума? Џьоуҳарла изымдыруазаргьы, џьоуҳарла изымдыруазаргьы, идыруазароуп. Ибзиоуп акәымкәа, Џьоуҳарада идыруазароуп, Елеонора, аха ҳара уажәы аҳәынҭқарра ахадарахь ицо акандидатцәа иҟоуп алингвистикатә комиссиа аларымхи. Уажә сара убра иалоу зегьы пату зқәысҵо ауп, зыгәрагьы зго ауп. Сара сзын убырҭ ирҳәо акы аҵанакуеит. Ҳара ҳзгьы ԥҟароуп ирҳәо. Сара, вот, са сгәаанагароуп исҳәо, сара убра убырҭ акандидатцәа ианырҭиуа, вот, са сгәаанагароуп, ажурналистгьы дыҟазарц сҭахӡам, даҽа уаҩыкгьы, наԥшыҩыкгьы дыҟазарц сҭахӡам, ари аҳәынҭқарра ахада иоуп иалаҳхуа. Ари ҳхаҿроуп. Телехәаԥшралагьы ашоу аҟаҵара иаԥсаӡам. Уи ҳлазырҟәуп, ҳзырԥхашьоуп. Рыгәра ҳамгеи, иалҳамхи, ирыдрымкыло, уа иалацәажәон ахәшьарагьы. Убри ахәшьарагьы сақәшаҳаҭӡам. Ухәшьара ҟарҵома? Сыздырам, Седра, уи апроект аҿы иадырбеит, аха, Рамаз, уажәа ԥызхыр ҟалома, саҭамыз? Сзақәшаҳаҭым басҳәо. Хымԥада, абызшәа идыруазароуп. Хымԥада идыруазароуп. Иԥхьан ишаҳҳәаз еиԥш, аҷҷаҳәа ихатәы бызшәала длатәаны, ихатәы бызшәала имышление, ихәыцра, ԥсуаҵас дхәыцуа, ижәлар днарылагыланы, ԥсышәала драцәажәо дыҟазароуп. Уажәы апрофессор иидыруа абызшәа, ну, Елеонора, ус ҳаналага, сыздырам, Апрофессор атеориа идыруазар ҟалоит уи, апрофессоррақәа, нас, Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа ида апрезидент ахь аӡәгьы дҳазнагаӡом. Ара грамматика адырра акәӡам ҳазлацәажәо, хымԥада. Еилыскааит уи ибҳәаз, еилыскааит. Ҳәарада, хымԥада идыруазароуп. Хымԥада идыруазароуп уи. Дасу ихатә гәаанагара имоуп, сара пату ақәсҵоит дасу игәаанагара, избанзар убри ауп аполитикатә культурагьы захьӡу. Сара усазҵаауазар, ҳәарас иаҭахузеи, иара Владислав Арӡынба аҳәынҭқарра актәи ахадас иҟаз, ашьаҭаркҩгьы иаҳирбон, аԥсуа дахьҳәынҭқару азыҳәан мацара акәӡамызт аԥсшәа дахьашьҭаз. Насгьы аԥсуа бызшәа апрограмма аҟаҵара ҳадызҵаз иара иоуп, раԥхьатәи аԥсуа ҳәынҭқарратә арҿиара апрограмма. Закәангьы, егьигьы, зегьы-зегьы убри дахыццакуан, избанзар аамҭа цәгьак ҳҭагылоуп. Глобализациа ҳәа иҟоу жәбоит, ицәқәырԥоит убри аглобализациа, ҳара ҳԥаҩқәа ҵнашәаауеит. Даараӡа ишәарҭоуп, ҳара ҳмилаҭ маҷуп, хыԥхьаӡарала ҳмаҷуп азыҳәан, егьырҭ амилаҭқәа ркультура реилацәқәырԥара ҳалаӡыр шыҟало, уи ҳаӡӡом ҳҳәар, уҳәаргьы ауеит, аха ушыӡуа убозар лабҿаба, аӡиагогьы инапы иҟьароуп. Аӡиаго ҳәҳәабжь иаҳауам ҳәагьы баша ирҳәаӡом аԥсуаа. Угәы рҭынчыргьы ҟалоит, аха угәы рҭынчра аасҭа угәы уҽанызар еиӷьуп. Убри аҟынтә, ҳәарас иаҭахузеи, уажәы академик, профессорк иаҟара идыруазааит ҳәа ҳәара цәгьоуп, избанзар урҭ уаҟа џьара хьысҳарак рымазаргьы ихасырҭәаауеит ҳәа гәаҳәара имазар, дарбанзаалак аҳәынҭқарра ахадарахьы дцома, аминистррахь дцома, ахаҭыԥуаҩрахь дцома, ҳәынҭқарратә чынуаҩрас иҽыззикуазаалакгьы, уи агәра ҳиргозар иара, џьара акы игзаргьы ишхеирҭәаауа, аха зегь акоуп, азакәан закәануп. Азакәан иара абри абызшәатә ԥышәара ҳәа иҟоу иазку аԥҟарагь ыҟоуп. Уигь закәануп, уигь аԥҟарагь закәануп. Уи иара иаҳәо ҟалароуп. Насгьы ажурналистцәа неир, са сгәы иаанагом ажурналистцәа неины абри иаҳа дхьысҳауп, егьи иаҳа дыӷәӷәоуп ҳәа арбаразы акәӡам. Уи са сгәаанагароуп. Ажәлар ианырбалак, иубома, ажурналистцәагьы алахәны лабҿаба ихатәы бызшәа, иҳәынҭқарратә бызшәа дшашьҭоу, хьаас ишимоу, аҳаҭыр пату шақәиҵо, аҳәынҭқаррахь зхы зырхаз ҳәа, абас ауаа ианырбалак, игылоу абиԥара ҿырԥштәыс ирзыҟалоит рхәыҷқәагьы, ран, анацәеи абацәеи рхәыҷқәагьы, нас уи иҭахыми, рхәыҷқәа маҵурак роур ҳаԥхьаҟа иуаа духар рҭахыми, ари иумҵаргьы агьамаӡам ҳәа ахәыцра ааннакылоит. Ус хәыҷык уаҩыза ахәыцра ҟалеит, иумҵаргьы агьамаӡам, даҽакы дҭалап аԥсшәа изымдыруа ҳәа уаҩызагьы ҳамоуп. Избанзар, ус иаҟамзар, ашколқәа ҳрыхәаԥшып ишаҟаҩы ргәы иалымсааит, ҳашьцәа роуп, ҳаҳәшьцәа роуп, ҳаиҳабацәа роуп, рхәыҷқәа аԥсуа школ иавганы шәҩыла, шәҩыла, зықьҩыла шаҟаҩы наҟ егьырҭ атәым милаҭ школқәа рахь иҳашьҭуа, убырҭқәа зегьы еимадоуп, абни ианиҭиуа аҳәынҭқаррахь зхы рхо аригьы ҿырԥшыгоуп. Убри аҟынтә сгәы иаанагоит. Егьыс ҳаԥхьаҟа азыҳәан, уажә ус хьысҳарак ыҟазаргьы, ҳаԥхьаҟа азы Путин аурыс ҳәынҭқар днеин анаукақәа ракадемиаҿы дара драҟараны дцәажәоуп. Аха урҭ абызшәа апроблема ҳамаӡам рҳәоит, аха Англиа аурыс бызшәа амшқәа мҩаԥыргоит, Италиа мҩаԥыргоит, изымҩаԥыргои? Урҭгьы рбызшәа зырхәанчо атенденциа бааԥсқәа ҟалеит, ажаргон цәырҵит, асленг цәырҵит, аҳәынҭқарра дуӡӡа абызшәагьы ашәарҭа иҭагылоуп. Ушьҭа уара уазхәыц, ҳара шаҟа ҳҭагылоу. Убри аҟынтә иахӡыӡаатәуп зегь рыла, са сгәанала, иаартызар бзиоуп. Са аӡәгьы имаскуам ҽа гәаанагарак. Октаи, угәы ишԥаанаго? Саргьы иаартызар ԥырхагамоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Амала хымԥада, нас, дара акандидатцәа дара-дара еицәажәаны ишыргәаԥхо аҵатәуп, нас, уи ишиҳәаз еиԥш, нас, изгәамԥхо дыҟазар, мчылагьы ауаа изнаганы, уигьы аҭыӡшәа алахара Еилыскааит, иаԥсаӡам, аха зегь акоуп, ателехәаԥшрахьы, уажә ателехәаԥшра ахада ишиҳәаз еиԥш, ара аԥсышәала ацәажәарақәа ҟалоит, абри аԥышәароуп зегь раҵкыс. Убриоуп иара иаҳауа Абриоуп иаҳа аԥышәара ахьыҟоу, ателешоу алхра уи иԥшӡаӡам. Аха иара убри азҵаара зцәырҵыз, Рамаз, ԥахьатәи ҳдырраҭараҿгьы иаҳҳәеит, ауаа маҷӡак агәынамӡара, агәрамгарақәа рызцәырҵуан, абызшәа акыр иахьысҳаны, нас, Аԥсны унхоит, иузымдыркәа уҟам, аԥышәара иахысны ашьшьыҳәа ишцоз, укандидатуп ҳәа ашәҟәқәа рырҭон, убри азыҳәан заҵәык ауп. Мамзар уа акомиссиа иалахәу. Сара еиҭахгьы стәы сҳәоит, сара дунеик азна пату зқәысҵо, зыгәра зго акомиссиаҿы итәоуп. Сара убырҭ рыгәра иаҳа изгоит, абра аԥсшәа ззымдыруа ажурналистк днеины игәаанагара иҳәар аасҭа. Сҭахуп сара абыржәы акандидатцәа, нас рызегьы ҳажәлар ирҵеицәоуп, рызегьы хаз-хазы ҳаҭыр рықәсҵоит, пату рықәсҵоит. Амала шьаҟа аԥсшәа рдыруа ирзымдыруа уи са исыздырӡом, нас. Акы заҵәык иазгәаҭатәуп, абри ашколқәа ирыламгәа уажәы, аԥсуа школқәагьы изылгақәоу ажәак аԥсшәа ззымдыруа хәба зоуз. Абрагьы аԥсшәа ззымдыруа, идыруашәа убри данахыс, иара убри аамҭазы, убри амомент азы аконституциа даӷрагылеит ауп иаанаго. Аконституциа Убас иаҳәозар, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада аԥсшәа идыруазароуп, усоуми? Абри акомиссиагьы заԥырҵаз убри иакәзар, аконституциа гарантс иҟоугьы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иакәзар, нас мшыбзиа аниҳәа раԥхьаӡа аконституциа даӷрагылазар, нас сара нас игәра злазгои? Октай Аԥсны дмеиӡеит, нас зегьы ижәдыруеит. Абыржәы Октай дахьцәажәо, сара иԥхасшьоит, ҳара Аԥсны абра ииз, абра иааӡаз ауаа, бызшәа идыруазароума, изымдыруазароума, ауаа ишырбо изымҭиуама, дыԥхашьома, дыԥхамшьома ҳәа ахьаҳҳәо, аха зегь акоуп, агәыӷра аҵыхәтәаны иҭахо цәанырроуп рҳәоит. Еиҭаҳгозар убри аҟынтәи, зегь Ҳбызшәа пату ақәҳҵарц азыҳәан, зегь раԥхьаӡа ҳхы пату ақәҳҵароуп. Бара ибҭаху аҳәынҭқар дааган дықәыргыл, бызшәа бҵарц бҭахымзар, аӡәгьы ибзирҵаӡом. Дызусҭзаалакгьы аӡәгьы ибызбаӡом. Уи аҳәынҭқарратә программа иаҭахуп, хымԥада, аха уара уҩны уҭаацәа рҿы ухәыҷқәа ԥсышәала урмацәажәозар, аҳәынҭқарра ахада ибзыҟаиҵаран дыҟои? Исаҳәи? Аҳәынҭқарратә политикатә, бызшәатә политика. Уи са сгәаанагарала. Уи ҽа усуп, уа сбықәшаҳаҭуп, аха убри аҳәынҭқарратә политикатә, бызшәатә политикатә ҩнаҭаҿынтә иоуп ишалаго. Аҩнаҭаҿы умҳәозар? Рамаз, ацәажәатә бзиа ҳаиҭеит, амц ҳҽаламгалакәа. Иара дахьиашоу ыҟоуп, аха даҽа ганкахьала абыржәы аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан абра, бызшәа шәарҭа ишҭагылоу збаз, ҳҵарауаа, интеллигенциак еиҿыркааит, Алхас ибзианы идыруеит, ара акы идаагалақәа идырратәрақәак, уа Пиотр Кьамшьышь-иԥа Кәыҵниа далоуп, уа Александр Ҳаџьараҭ-иԥа Чамагәа, Иура Гәдис-иԥа рыцҳа идунеи иԥсахт далан, егьи хылаԥшрак аҳасабала, уаажәларратә хылаԥшрак аҳасабала акы еиҿаҳкаап рҳәан, акы ҳалагақәеит, егьит, ҳаҽқәоуп. Убригьы иаҳнарбеит хәыҷык абри, ани аҭаацәарагьы ҭаацәара роуп, аха абри азеиԥш милаҭтә хдырра мыждагьы адунеи шеибарку ала иахьа хәыҷык ианылаҟәуа ауп, амилаҭ хдырра еснагь иҳаракны ацәашьеиԥш еилыхха иҟан, иҟазҭгьы иахьа апроблема ҳауӡомызт аҳәынҭқарраҿы, аха убырҭқәа ҳрызхәыцны хәыҷык ицәырааго ҳаналага, апарламент аҿгьы азакәан шыҟаз, азакәан ыҟоуп уара, азакәан чаԥаны иҟоуп, аха уи иазымхошәа даҽа қәҵаракгьы ацаҳҵеит азакәан, азакәан анагӡара азыҳәан ақәҵара ҟаҳҵеит. Азакәан анагӡара ҽа закәанк ҟаҳҵар акәхеит. Изыхҟьеи? Избанзар, убри иуҳәо иашоуп, ҭаацәара рыхдырра ӷәӷәазар, ачынуаҩ ихдырра ӷәӷәазар, проблема ҳамамзар иҟаҳҵаӡомызт. Аха убырҭқәа ҟаҳҵо ианалага, сынтәа лимитла ҳәаанырцәҟа ицоз ауаа аԥсуа бызшәа рымҭира ада амамкәа ианҭагыла, мызкы-ҩымз шагыз рхәыҷқәа азыҟаҵан иааганы аԥсшәа зынӡаск, абаа хырымжәуазаргьы аԥсшәа рымҭира ада ԥсыхәа амамкәа иҭанаргылеит. Уигьы ани, ыҟазароуп, хаала, хдыррала, аха ианамулак аҳәынҭқарраҿы иара аполитикагьы дырџьбарозароуп, ҳа ҳаиԥш иҟоу амилаҭқәа рзыҳәан. Урҭ зегьы еицызароуп, нас уи еицызароуп. Аҳәынҭқарра мацара зегьы ақәҵан, уара уҭаацәаҿы ԥсышәала Аҳәынҭқарра, мап, аҳәынҭқаррагьы, зегьы рус ауаажәларрагьы абри аус аҿы еиҿыбааны иҟазароуп, хымԥада, уаха ҳазлацәажәоз апроект аганахьала, зегьы-зегьы ишәылшозар, ахыркәшагақәа шәҳәарц сҭахуп, нас, ҳадырраҭара ушьҭа, уажәшьҭа, аамҭа аагазаап, арахь са минуҭк ада аамҭа ҳгеит, ирацәаны. Сара исҳәар исҭаху, нас, саналагозгьы исҳәеит, иара, абжәгьы даҽазнык еиҭасҳәоит, хықәкы хадас иҳамоу акандидатцәа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҭыԥ аанкылара азыҳәан иқәгылоу акандидатцәа рызегьы еицырзеиԥшу, амилаҭ телехәаԥшра, ажәлар ртелехәаԥшра зегьы ишеицырзеиԥшу, убри абра џьара аӡәы ҽԥныҳәак ҟамло, зегьы рзыҳәан ҳаартны, зегьы рзы ҳаизеиԥшны, убас аҟалара агәылаҳҵара ҳҭахын, иҳалшазшәа сгәы иабоит, нас, ишысҳәаз еиԥш, кракзар, ари, библиаӡам, акы уԥсахыр ҟалоит, акы алоугалар ҟалоит, агәаанагарақәа, хәыҷык унахаахаргьы ҟалоит, нас, аха, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, абри шәахьалацәажәоз шәгәаанагара ахьыхышәҳәааз. Саргьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, акызаҵәык иацсҵарц исҭаху, ҳажәлар, нас гәыԥ-гәыԥ Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадаразы шьоукы ықәдыргылазар, урҭ макьана ажәлар иалырхуагьы иаҳзымдыруазар, арҭ рызегьы, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадас далаҳхыр ҟалоит, ус ауми? Ус анакәха, уаҵәы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадара зызушьауа ауаҩы, иаҳаҭыр баны ҳаизныҟәароуп, ҳаихцәажәароуп, рызегьы убас ҳарызныҟәароуп, уи иара аԥсуарагьы, раҳа ианалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Алыхра цыԥхьаӡа ҳалақәа ҭибахуа акәымкәа, ҳаҳаҭыр гәеибаҭаны, ҳарыцҳаибашьаны, ҳпату еиқәҵаны, Алыхра аамышьҭахьгьы иалаҳхыз ҳазегьы аӡәык иеиԥш ҳаидгыло, иаргьы аӡәык еиԥш ҳаидикыло, убас џьара ҳкылсыр, ҳажәлар рзыгьы раҳа еиӷьхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Сара ус сахәаԥшуеит, сҩызцәа ирҳәоз сазыразуп, иҭабуп абри аҩыза ацәажәара ахьаашәҵаз. Ари иаҳзыӡырҩуагьы акыр ранаҳәоит, ҳаргьы ҳархәыцуеит. Ушьҭан журналистк иаҳасаб ала зҵаарак са инасышьҭуама, Алхас инишьҭуама, Рамаз иоума, ҽаӡә иоума, Октаи уаажәларратә усзуҩык иаҳасаб ала зҵаарак риҭар иҭахума, уажәнатә ҳазыҟаҵоуп ԥсихологиала. Егьи ателехәаԥшра асаркьа дҭоушәа дунарбоит ауаҩы. Иара ихшыҩ, идырра, ихәыцшьа, ижәлар рышҟа имоу агәрагара, абри зегьы-зегьы убоит. Мчыла уиханӡ усзаалакгьы аҳәынҭқарра ахагылара даара аҭакԥхықәра зцу усуп. Егьа уихаргьы, иара уанӡа дазыҟаҵамзар, нахьхьи аахыс ҭоурыхла, жәытәла, ҿатәла, џьабаала, ус аӡәгьы даабом, ара зџьабаа ыҟоу ауп, агьуп ҳҳәоит, усоуп, анцәа иҳәаат, иреиҳаӡоу, иреиӷьӡоу ажәлар далырхуеит, аха ателехәаԥшрала гәаҭа-бӷата ацәажәара анаҟалалак, абас гәаартыла ацәажәара анаҟалалак, азҵаарақәагь хьаас имкӡакәа аҿҿа-ҿҿаҳәа рҭак ҟаиҵо ауаҩы данаацәырҵлак, ажәлар нас дара ирдыруеит рыхәдацәкьарак реиԥш иалырхуа, убри азыҳәан абри иаԥшьыжәгаз ус дууп. Анцәа шәахьигӡааит. Рамаз, акрацәырҵума? Ну, апроект, ҳәарада, алацәажәара аҭахӡам, ари ишахәҭоу иҟаҵоуп, ииашаҵәҟьаны, иара убра игәылагалоугьы унарбоит, апату иақәҵара шаҭаху, аилибакаара шаҭаху, абыржә иахьа иҟаз аҩыза атмосфера Анцәа иҟаиҵааит, ҳкандидатцәа рыбжьарагьы иҟало, алхра анынҵәалак иалаҳхыз ауаҩгьы убри аҩыза агәаӷьра Анцәа иҳаиҭааит, ҳнеин ҳнапы иҭан, иахьарнахыс уара уоуп ҳара ҳҳәынҭқарра ахада, иахьарнахыс уара умаҵ ҳуеит ҳәа, аҳәара агәаӷьрагьы Анцәа иҳаиҭааит, убри ауп зегьы ирыцку. Амин, амин, Анцәа иҳәа. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, уахатәи аицәажәара шәхы ахьалашәырхәыз, сгәы иаанагоит ателехәаԥшцәа рзыҳәан ари информациа бзиоуп ҳәа, избанзар ауаажәларра ирдыруазароуп алхрақәа раамҭазы ателехәаԥшраҿы акандидатцәа рықәгыларақәа шымҩаԥысуа. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара иаарту азҵаара, ҳара ҳалацәажәон ҳаԥхьаҟа ишьҭоу алхрақәа аԥсуа телехәаԥшраҿы ишаарԥшхо. Иҭабуп идуӡӡаны, абзиаразы.